Cześć, witajcie ponownie w kolejnym filmiku. Dzisiaj przyszło do mnie troszeczkę paczek. To chciałbym zrobić taki mały unboxing, co tam w środku jest, bo to do różnych konsol i też w tej większej paczce spodziewam się, że przyszedł w całości GameCube. Także może zaczniemy. Zaczniemy sobie tutaj od tej, to jest paczuszka z Niemiec. Zamówiłem sobie właśnie joystick Amstrada, który właśnie udało mi się wypatrzyć na eBayu. Jest to nowy joystick nieużywany, który przyda się do mojej maszynki. Także zaraz zobaczymy, jak to wygląda w ogóle. Widać, że dosyć ładnie zapakowane. No, już się wychyla. No i tak to mniej więcej wygląda. Tu jest Amstrad is a registered trademark, czyli oryginalny joystick amstradowski. Teraz sobie zobaczymy w środku. Czy jest wszystko ok. No, powinno być raczej ok. Jak nie, no to będziemy zwracać. Sekundę. No, jakieś tak guziki. Chyba to nie są na mikrostyki. Zobaczymy, bo widać, że jest oryginalnie zapakowane. Także joysticzek prezentuje się w ten sposób. Po ruchu widać, że on w ogóle nie był nigdy używany. Wtyczka też widać, że jest nowa, nigdy nie wkładana. Guziki całkiem przyjemnie chodzą. No, ten drążek jest taki troszeczkę oporny, no ale to jest Amstrad. Podejrzewam, że to są jakieś może gumki. Ciężko powiedzieć. Na pewno nie mikrostyki, bo nic nie klika, nie? Także to jest pierwsza rzecz, która przyszła. Taki joystick do Amstrada. Postawimy go sobie zaraz tam przy maszynce. O, tutaj przy naszym Amstradzie, który jest przykryty. No i idziemy zobaczyć kolejne rzeczy. Tutaj kolejna rzecz, która przyszła od kolegi tutaj z Allegro. Musiałem wyrwać adres i to jest na Mega Drive'a składanka. To taka składaneczka. Tutaj wchodzi zestaw tego kartridża Revenge of Shinobi, Streets of Rage. Widać, że jest pudełko w miarę ok w stanie, są książeczki. No ale trzeciej jakaś naklejka w środku. XL Bowl ktoś sobie nakleił. No i książeczka od Goldena. To jest książeczka od Revenge of Shinobi. No ale niestety ma się o Street of Rage. Karcik wygląda tak. O, sobie zaraz zobaczymy. Pierwszym razem załapię. Hop. O, i nie ma nic. No, kartridż był troszeczkę zabrudzony, po prostu miał te złącze i przeczyściłem papierkiem i teraz powinno odpalić. Na początku nie chciało, ale tutaj wracam po przerwie i tak to mniej więcej wygląda. Zobaczymy, czy się jakaś gra odpali. No, zobaczmy tą Streets of Rage. Zobaczymy, czy pójdzie.
Cartridge się fajnie prezentuje. Zresztą w ogóle bardzo lubię te kartridże Segi. Pierwszy w ogóle jaki miałem, to była taka składanka, motory, piłka nożna i takie kryształki. No, później po parę doszło do kolekcji. Ogólnie nie mam zbyt dużo gier na Segę. Będzie tego może tam 10-15 tytułów. Dlatego cieszę się, że udało mi się zdobyć właśnie taką składankę. No dobra, przejdźmy może do gry. Tu widać, że można chyba wybrać sobie jakiegoś trzy różne typy. Albo zobaczymy, jak komputer gra, to po prostu będzie mi łatwiej kręcić. Grafika całkiem fajna, taka klimaciarska, przypomina właśnie automaty z dawnych lat, gdzie grało się na dworcach. Efekty całkiem niezłe. Zobaczmy jeszcze, może teraz weźmiemy tego Shinobi. Prawdopodobnie jakaś to jest chodzonka, tak tutaj się wygląda. Idzie się ninją, rzuca jakimiś gwiazdkami, nożami akurat chyba w tym przypadku. Tutaj jest podskok, tutaj. A tutaj taki zastosowałem specjalny cios. No, to chyba rażę jakimś prądem teraz. No, tak to mniej więcej wygląda. Także całkiem fajna gierka, no trzeba będzie w nią pograć. Kolejna paczuszka, to z tego co już zdążyłem rozpoznać, przyszła od kolegi tutaj, który mieszka niedaleko mnie. I to są gierki serii SingStar na PlayStation 2. Może właśnie zaraz rozpakuję i pokażę. Są to takie 4 tytuły. SingStar Rocks. Tutaj niestety jest bez książeczki. Tytuły takie jak na przykład Blur, Coldplay, Nirvana. Także nawet fajne do pośpiewania pewnie z rodzinką i znajomymi. Tu jest SingStar lata 80. To bardzo lubię. Zobaczymy co tu jest. Europe, Kate Bush, Madness, Marillion. Także też bardzo fajne. Zobaczymy czy jest tutaj. O, tu jest akurat fajnie, bo jest książeczka, płytka. Płytka jest w stanie praktycznie lekko przybrudzona, ale bez rys. Dalej SingStar Popworld. Tutaj na przykład jakieś tam są piosenki Outkast, z tego co znam Robbie Williams, Black Eyed Peas, Beyoncé. No, coś dla mnie. Także zobaczymy czy jest książeczka. Książeczka też jest i płytkę zaraz zobaczymy w jakim stanie. No, płytka ma drobne rysy, tak, trzeba będzie ją przeczyścić, no ale widać, że troszeczkę rysy ma lekkie, no miejmy nadzieję, że będzie działać.
I ostatnie to jest Singster lata 90. Tutaj mamy Natalie Imbruglia, R.E.M., Seal, Spice Girls. Także też ciekawe tytuły piosenek. Zobaczymy, jak to wygląda. Tutaj widać, że jest książeczka. Nawet jeszcze jakieś zabezpieczenie przed kradzieżą. Płytka w stanie, można powiedzieć, idealnym. Także fajny zakup. Za nieduże pieniądze zapłaciłem chyba tam po 9 zł za każdą płytkę, także nie są to jakieś duże pieniądze. No i na deser zostaje nam tutaj te duże pudło, zaraz je położę do góry. No to zaczynamy rozpakowywać, zobaczymy, co tam w środku siedzi. Jest to ciekawostka dla mnie. Co nam przysłał ten pan. Miało być GameCube, zobaczymy, czy tak jest, czy po drodze zmieniło się, bo może już jest coś innego. Zapakowany, folia dwustronna, trochę ciężko to ciąć. Mam nadzieję, że się uda. Ok, poszło w miarę. Jeszcze tutaj. Zapakowane elegancko, żeby nic nie latało. Zobaczmy, co tu mamy. Siatki, papierki, przegląd. Dobra, coś się wyłania na dole. Trzeba będzie później porządek zrobić z tym. Ok, czyli co my tu mamy? Tak, kabel do GameCube'a, do telewizora. Oryginalny zasilacz do GameCube'a z europejską wtyczką. Teraz tutaj leży spad. Czy jest w dobrym stanie. Padzik do GameCube'a. W sumie jak nowy. Praktycznie nie ma śladów używania. Jak nowy wygląda. Super, bardzo fajnie. Jak to wygląda jak nowy. No i zobaczymy, co tam jeszcze jest. Tu jest gra. Proszę bardzo. Tony Hawk Pro Skater. Niestety płytki nie ma. Miejmy nadzieję, że jest w środku w GameCube. No i na deser nasz GameCube z taką ciekawą podstawką, która się nazywa Game Boy Player, czyli można sobie grać w gry z Game Boya. No, ciekawe to jest, nie wiem jak to się tutaj, nie wiem jak to się używa. O, jeszcze jest karta pamięci oryginalna GameCube'a. No, konsola w stanie jak nowy, praktycznie nowy. O, i widać, że gra jest w środku. Także zaraz podłączymy i przetestujemy. Ok, podłączyłem prowizorycznie tego GameCube'a. Zobaczymy, czy będzie działało. Widać, że konsolka się załączyła. Pierwszy sukces jest. Teraz trzeba byłoby sprawdzić, czy działa na przykład memory card. No, zobaczmy. No, widać, że są jakieś zapisy. No też to zobaczmy sobie, może kalendarz też działa, czy tu jest wszystko ok. No słabo trochę to prześwietla obraz. Tu zobaczymy, włączymy może tego Tony Hawk'a, zobaczymy, czy działa. Chwila prawdy. Myśli.
Okej. Start. Trochę widać zbajerowane jakieś takie różne rzeczy są, no ale widać, że gierka się włączyła. Całe szczęście. Filmy nie skaczą. Także wygląda na to, że laser jest w dosyć dobrym stanie. Widać filmiki fajnie nagrane, fajna konsolka w ogóle, jestem zadowolony nawet z tej gierki, że ją dostałem. Dobra, to widać, że można przejść do menu. Tu się coś ładuje. Widać, że też nie ma jakichś przycinek specjalnych, więc mimo, że płytka jest dosyć porysowana, jak zauważyłem, to jakoś dosyć wszystko się fajnie wgrywa. Ok, zobaczymy tak jakąś jedną na szybko. Ok, czyli padzik działa. Tony Hawk, czy tam jak go zwą, nasz bohater skacze, wykonuje jakieś triki. Tutaj widzę, że coś przyspiesza. Ok, no nawet czuć drgania, więc jest wszystko super. Dzięki, że spędziliście ze mną ten czas, zobaczyliście co ciekawego dzisiaj do mnie przyszło. No i do następnego odcinka. Cześć!